Je conjugue le verbe avoir au présent. Tuna kwanza. Changu, unaona hii maisha ya napenda usheri maki. Mimi nishakusakisia kumudra. Changu swende ukonjugue verbe kule. Kwa verbe tu ndio inatumika kule. Wale konjugue verbe atapia na goto. Verbe tu. Sawa. Sina yako. Namkumbatia. Bonjour dada. Je conjugue le verbe avoir au présent. J'ai un cahier. Tu as un cahier. Il a un cahier. Nous avons des cahiers. Vous avez des cahiers. Ils ont des cahiers. Le verbe être. Je conjugue le verbe être au présent. Je suis, tu es, il est, elle est, nous. Tu vois quoi ça?